Ithikiro ni gikujiri ntere cia kiuchwa tigania Central mathikone janto murume umwe uria urari mukaria kiri factory ya kawa ya kiuchwa mututigi atere uturo bwawe nyuma ya kuragwa ne amba baria baithukire factory una mwiri jwawe jwethirirwa jwikiri nkuniene bobo bwezete ntuko inka yake nyuma ya mwitithia wa bodaboda kuragwa ntere uyu na bodaboda yawe kuiwa makarika ja wagagia ntere unandeza kioneka gutabarikia rwangiro karia nande ne rwithiritwe rukirwa kwethira rukibangania gutigira makarika tazaza za gukinya muthia mukiri mithika katwambiririe cio ikiriro na kuithikira nja kwa Joseph Muturia mukuru miaka 65 urara urairwe kionyumo akareti kawa nchukune kawe kiochoro kiriro ukira ntukwe kiumia etareki yele mweri omwanja mwaka uyu mchamba ere mami aruare etekuete akareti ng'ombe ciawe atekuete akareti iru biawe atekuete akareti ana bawe akwete no ntubwetu turi antu bamwira yo kiuchwa na ndina makeria kuthoania mukurumbu akiringwa ruru mwaka rukageta akiya kairo mukuru kengiri 50 ututigirie tukie kaoa na akareka bakoya tukithoanike kulingana na uteswa kurateserwe mukuru karemere na intobia kiuchwa abaira buteta na intobia kiuchwa kiona wache tharu irendro eu akithwanakia amichinda na runene yabwire antu bakiuchwa ngwira bompere nkumiruta boya na intobia ni bisive lakini kwa tuika antu bara ibare na nyankoloki yawe akariba kiuchwa ibaritete mukana yo maandamano bakiwa wagibo karibu temete ntamenterei ikirikano ntuko ithato nthiru muthakongi na urairwe ntereo ina bikibiki ewe yaiywa ikabaginya kwandamana wita kinya ofisi ne chibwara kana kinya mikindori nikenda Nairobi yonthe na kura kungi kwothe kuona ate kwina untu buthithikite ndene ya area twana na koroto yoke mauthige kundimandi akiyeto ya baba wetu rakwite itumi ntukwira kawa kaiyirwe turibwa kaiyirwo tuko thainyanya na imbichi barabara chieto kuma Mikindori weta Mutindwa kuma Mulika kweya Mikindori kuma Muchimukuru weta Murere kuma Maua kwena Mameru ikwethera kwena rondi bloko barabara ni otuku turiamo loi na kawa nkunia 80 tia chakamatero na Ituro kana ikamatwa na Wilibaro chakamatero na ngari yena namba nebuo na rera ntu bawethera bana rondi bloko njirene ngari chieta ikamatete merio kinyaya irio ekoribwo nekirwo amwa isitie kande kwa nambe ngari na intobira byo kare ngari nereko kwa itokuwa Meru County euje to president wetu Kawira Mwangaza itokuwa ngari ira cha kulokere ntuko ya Jumamosi otuku barabara ene cha Meru County barabara ene cha Tiania East kana Chiembe East no kana Chiembe South kana Imenti kana Mulika rondi mbuloko ira chiare kuo no mwanga chiethere ngare uni andekirwe amwe na bo MCO kiuchwa Stephen Akule na rombete akari kwata na ira mabisa bo karie kenda ukirio karia nterei kweke otwika kwe muntu wina ka information kinya kanini akera muntu unge na lakini neta kireo neta ki police akaena kwandika kinya statement na we unika ndareta information na ntikwenda kwithira ndi ambene na wirane bo bisi mbunge otigania istimporo abori no nde munya kumblame askari betu kana muntu ungiura no ntunde nama tutena into akili nekya kumenya imture kuonete mantu ya wachetha batairi betu tethia kana wachethi bamenya bare awita atia ututethia ende no ntu mantu atutimenya bato sa security itwinyilite sa ndu na tukabithia mantu amenye muno na mbwere investigations cia mantu ya ciendelete boya muno no bura mantu amwe kwa polisi atetawa na nya usipindi yake yatenda kuwa no ntukui mantu bena batikwenda etatia yamenyekana yangangia mantu lakini yetite boya na mheshimiwa mpuro aria mwa babwe na naboete njara mantu ne ya na ndinama other than punishment ire murungu ere kuwa antu baba teona thiri inya sheria iheta mwaka ikinye muthia na antu abombe kuonekana na sheria ebute ngwe yayo MC Akule na rombete akari amwe na atongeria ba county Meru weka siasa kuraya akiwa thai kaita kangwe Ruto na kulukira no president ebo awe simare awe sawa
MP awe simare awe sawa githei women rep awe simare ao me ake utiere barute ngwe thire. But for now, let us be brothers. Let us be brothers and sisters. Twatura njirene twarakia siasa njirene siasa. Na misie katuita tuichokana nyuma. Kithomo katuita tuichokana nyuma. Nkiripotera Wero TV kuma Tiania, Mbeta wa Mukiri wa Mithika.